كل يوم هاد السعادة اللي راكم فيها حنا ما راناش غرب عليها. أجل يوفر لكم منظفات جد فعالة تتكفل 100% بكل نظافة بيتكم. أجل اللي يهمنا هو انتوما. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون خرجه اوتيل. في ارديس حجه وفرجه، الدراري يزهاو وتما كيلقاو كل حاجه. غراس لا كارت فيديليتي في ارديس تشري بلا ما تشوف البري. ديروها ديما في جيبكم، حاجه ما تولي غاليه عليكم. ارديس للجميع. مرحبا بنا معكم يا ناس الخير. واش راكم؟ ان شاء الله ما طولناش عليكم، عاودنا ولينا يوم من ايامات رمضان سخانه على راسها وحنا لداخل الارديس بالبروده ولا كليماتيزاسيون. حابين ان شاء الله كالعاده نشوفوا ان كليون ولا ان كليونت نخدموا معاها ان شو داخل ليبر مارشي ارديس، كش ما نديروا معاها ان منيو ولا ان بلا اللي حباتو هي ولا اللي نبروبوزيوه لها حنايا. ما على بالناش رانا نمشيو. خويا صالح كالعاده شوف منا ولا منك كما تلقى، عاون خوك عاون خوك. صباح الخير، واش راكي؟ صحة رمضانك؟ كومون تاليفو؟ لاباس؟ بخير؟ واش راكي؟ سافا؟ اون ريست توجور دون لا تيلي، اون سور با دو لا تيلي. اي وي. مع الصيام. Ça va, صحة رمضانكم كل عام وانتم بخير. Vous profitez le bon matin de faire les achats. Oui, اليوم c'est ma journée de libre, on n'a pas de tournage اليوم donc j'en profite ربي يعاون باش نوجد العشاء. ماشي الحوال صافا؟ صافا. حكي حوال الناس. والله العظيم واش راكي دير؟ شحال حابه ديري؟ والله اليوم تشهيت الحوت. اليوم j'ai décidé de faire du poisson donc j'ai acheté un peu les condiments وجيت نخير quel poisson. واش تحبي ديري لي بواسون انت؟ نيمبورت. واش كنتي حابه؟ انا moi انا واش تشهيت سي لي كروستاسي، سوا قلت لي كروفيت بون لي جو با. دوك نشوف. ما على بالي بلي نتوما vous offrez apparemment Ardis qui régale. C'est Ardis qui régale. Donc je vais exploser le budget. Donc vous allez choisir votre crustacé et on va essayer de faire une recette avec. Donc je vais prendre les langoustines. Voilà, vous avez pris le produit le plus noble alors. Merci Ardis. Merci Ardis. Père Noël. Donc j'explose le budget. Avec plaisir, voilà. Avec plaisir. Alors donc on va faire une recette de... S'il te plaît, chef Hermine, je peux te tutoyer, on se tutoie. Bien sûr, avec plaisir. صباح الخير خويا. واش راك لي زوم؟ انتيك. صافا؟ لاباس؟ بخير؟ دير لنا واحد 6 بياس ملاح تاع لا لونغوستين الله يستر. ماشي 20. 20 ما عندهمش لهم. ما عندهمش لهم. حبيت نسقسيك، عندك كارت فيداليتي لهنا ما فاتش تشري؟ Moi je vais gérer, oui, moi je vais gérer, mais j'ai jamais eu le temps de l'apprendre. Je vais la faire. Il faut aller vers il faut voir avec la réception, ils peuvent vous faire une. واحد 6 بياس خويا ملاحه لي ميور. سينو ندير علينا ارتيكل مدام. على بالك تجبدك انت ديريكت. انا غير كويزيني برك. صحيت. Merci beaucoup. ربي يعيشك خويا. C'est-à-dire? Donc ça dépend comment on achète les quantités. Quand on achète, on exagère dans nos achats. حنا في رمضان des Algériens on perd beaucoup d'argent parce que ماشي نتشهاو. انا نتشهى حاجه achète هذيك لا شوز، c'est-à-dire حنا on achète des quantités après on jette, on mange pas. C'est ça le problème. Donc لازم الواحد يمشي بالقناعه. فوالا. وانتم يا ناس الخير لا روسيت هذه اللي رانا نخدموا فيها لا لونغوستين اللي حين نخدموها افيك اون ميثود تري اوريجينال تكون بلا كريم فريش والسافرون ولو دو بوافرون وعندنا لا طوماط سوريز. هذا لو بلا هذايا سي ان بلا كي تري ليجي. لا لونغوستين سي ان كروستاسي تري ليجي. ان شاء الله راح يتبعوا معنا et on va vous donner exactement المقادير انا واختي في البلاطو ديريكتومون. هيا تبعونا. عاودنا ولينا لكم يا ناس الخير مع فريده نخدموا معاها ان بلا اللي حبت هي لو ديغوست
مور الفطور تديه معاها ما تقدرش تاكل باسكو رانا صايمين. Non, mais مي او موان يقول لك تاكل العين. langoustine à emporter, jamais صرات لي هذه. نديروها لك 40% دو كويسون كي تروحي تكملي ولا تعطينا الفيد نعاودو نعطيو لك رومبلي مليها. دونك قلت لكم يا ناس الخير نبداو. هاد لا ريسيت الي تري سامبل اي اوريجينال. عندك هنايا اون فا ترافايي افيك l'huile d'olive ما نديروش لو بور كاريمون l'huile d'olive. Je suis un adepte de l'huile d'olive. Je ne sais pas pourquoi, mais je cuisine qu'avec l'huile d'olive. Toujours نبداو بلي برودوي اللي يكونوا عندهم une résistance consistante, donc ils prennent plus beaucoup de temps pour la cuisson, par exemple l'ail. والثوم ما ترحيحش ديروا انتي هكا. Entier. Voilà. هنايا عندنا le poivron aussi. Le poivron, c'est le poivron, il y a qui habite khadmé. Donc vous n'êtes pas lié Mais à. c'est bien de prendre les poivrons parce que ça met de la couleur dans l'assiette. Et le goût surtout. Le goût, c'est un produit méditerranéen. Mais c'est beau de manger une belle assiette. Ça, C'est vrai ça. qu'on ne prend pas le Ça. temps. Zino, Ça. c'est important. Le goût et le visuel sont très très importants. العين تاكل d'abord. صح العين تاكل قبل الكرش. C'est vrai. Ça c'est vrai. Et là, on parfume un peu de thym. Et on met un peu de gingembre. On va pas traiter le gingembre. Oui, mais مرحي. Parce Mais que il faut travailler avec le gingembre frais. Il est très très bon. on peut le conserver le gingembre. Après, Bien il sûr, pas trop au frigo, frigidaire. au frigo, ما عندكش problème. كاع ديري له شويه بابي فين. Voilà. Pardon. Ça sent bon en tout cas. Ça commence à sentir. Parce Le que thym c'est un. surtout là. Parce que c'est une cuisson concentrée, donc il faut que la poêle soit très chaude et on commence à travailler nos produits. Donc l'odeur تطلع تمتم. déjà راهو غالبنا رمضان. c'était برك. وفي لا سيمين كيما تقدري تخرجي تخدي avec le travail parce qu'on sait que عندك. Oui, non, mais j'achète en général. C'est pour ça que نجي هنا الأرديس نشري على سمانة. على سمانة تبروفيتي دونك. Je remplis le panier. Voilà. Et on laisse suer et وهنايا on va prendre un peu de safran qui marque au départ. Dès qu'on met du safran, comme ça, on va en profiter. Même la buée, les sucres et ça va être, il y aura une toute petite sauce et elle va donner de la saveur encore plus. En parallèle. Ouais. Ouais, en Je parallèle. suis curieuse de savoir que je n'ai jamais eu du thym. J'adore les manger, mais jamais je les ai Jamais vous les avez cuisinés, travaillés. non. Comment les cuisiner, c'est très simple. Vous prenez un couteau éminceur, vous prenez la langoustine تاعك منا, c'est-à-dire à partir du premier يعني la carcasse تاعها et vous la détachez dans ce sens et vous la laissez entière. Donc il ne faut pas la décortiquer parce que tout le goût كاع البنه يا ناس الخير تاع لا لونغوستين رايك هنايا لا تيت تاعها. Si vous enlevez la tête, donc c'est كي ما درتي والو vous allez manger que la chair. Là. Et voilà. وهنا on mouille un petit peu
Le jus les champignons, on ne l'a pas jeté. Il ne faut pas jeter le jus de champignon. Toujours travailler avec. C'est comme un fond. Et on ne mouille pas trop. Toujours on mouille que la base, c'est-à-dire on dirait une semaine. Voilà. وهنا نحكموا les crustacés تاعنا. Donc, qui n'a une quantité هكا ناخذوا peut-être un récipient كبير عليه شوية. Non, il faut que تكون ça se disperse pas, les saveurs ne se dispersent pas. Donc toujours dans voilà, toujours dans une sauteuse. ونغلقوا عليهم de cette manière-là. On prend des tomates cerises تاعنا. Entière. Voilà, entière, carrément. Pourquoi les couper alors qu'elles sont petites et trop bah c'est bien là, elle m'a dit d'eau je suis la sauce. Oui, voilà. Normal. Et là, on rajoute nana ou la menthe grossièrement hachée. On lui laisse 6 minutes de cuisson. Entre temps, يا ناس الخير حنا واختنا فريده on va نعاودوا نيطوايو لا كويزين ونرونجيوها. اختي فريده تجي تقعد منا وانتم ما تبوجيوش تبقاو معنا لحويتكم لا تيليكوموند دوك نعاودوا نقولوا لكم. Et madame est servie. Merci monsieur le chef. Ou عنده اسم هذا le plat ou là c'est une création? Ça c'est la langoustine à la crème safranée. Ça c'est une création, c'est pas une création mais c'est une inspiration de la cuisine des îles. D'accord. Voilà. Et ça se fait à l'origine avec le lait de coco. Ah voilà. Voilà. Donc ça c'est une inspiration. Les crustacés, voilà. Le lait de coco. Donc ça c'est une inspiration de la cuisine des îles. D'accord. Et on a mis une petite touche orientale, c'est le poivron c'est méditerranéen, voilà. Parce qu'à l'origine ça se fait avec soit la mangue, soit des ananas. Comme garniture. Voilà. وحنايا ما نخلوكش تروحي هكذاك دي مومون كو جيتي وشقيتي ولحقتي لعندنا لهنايا وقسمنا معاك هذا الوقت هذايا. دونك عندك صك يعني صك شراء او انشاك ان بون داشا لهنايا اللي تشري به لداخل المركز التجاري ارديس اللي قيمته 10,000 دينار جزائري. من عند اجل لتنظيف للمواد التنظيف المنزليه. وعندك ماغازين مايده qui est très sympathique, il parle de tout ce qui est société, voilà. Parce que Ramadan تحصل على بالك مع تكبيرة رمضان quotidienne c'est difficile. Un magazine c'est toujours pratique Ramadan. وهاد لا ريسيت اللي خدمناها انا وياك تلقايها في الماغازين هذايا لو موا د رمضان. Ça sort une fois في 2 mois خطرة في الشهرين يا ناس الخير. Voilà. والهيبرمارشي Ardis vous a donné هاد لو كادو هذايا sympathique aussi باش يعاونك des moments que ما عندكش c'est pratique les cocottes minutes pour les femmes تاع اليوم. Ouais, c'est vrai. Donc هادو هما لي كادو اللي عطاوهم لكم. Merci infiniment, c'est très gentil. نشكركم ونشكركم على الاهداء. ربي يعيشك. وانتم يا ناس الخير ابقاو معنا غدوه ان شاء الله نعاودوا نولوا في نهار واحد اخر مع شخص واحد اخر، مراه، راجل، عجوزه، شيخ، طفل، طفله، ما على بالناش. ما عندي ما نقول لكم، فراقكم صعيب، يعطيكم الصحه اللي بقيتوا معنا. حاجه ادعي لنا بالخير ما تنساش. سلام. كل يوم هاد السعادة اللي راكم فيها حنا ما راناش غراب عليها. أجلي وفرلكم منظفات جد فعالة
تتكفل 100% بكل نظافة بيتكم. اجل اللي يهمنا هو انتوما. مراد الاب اذا نوض الطوموبيل لازم تكون خرجه اوتيل. في ارديس حجه وفرجه، الدراري يزهاو وتما كيلقاو كل حاجه. غراس على كارت فيديليتي في ارديس تشري بلا ما تشوف البري. ديروها ديما في جيبكم، حاجه ما تولي غاليه عليكم. ارديس للجميع.